Keremji election si pathu ma. Kehaiji aphansi pathu kali J I Kathar atum ke. APHLC ke kehaiji aphansi election pathu kali. Lake neli motto ningjelo, government agent, government pilo ning hang. Dak ke ASDC helo. O eran repen hemprek hangbom. Dak KSA atum dolo, KNCA atum dolo, kaprek asong atum dolo, hangrap pen seta ASDC si leading part NC hemprek hangbom. Ahoi adui aphuthak ta dak ningjebom. Lasi labangso ASDC aphan pivir nai pute Congress pen ta un-e, BJP ta un-e apot regional party janjan si pivir nai pusi J I Kathar aphan sar pidetlo. Lasi election hai tame, hai tame, sorkar pen alang ali longbomlo. Lasi hala methang jung jung ali abang longbomlo apot klembom. Hala helo pen ali long-etlo. Alang ke corruption case dokok pen ajoksi ningkan nerkep retire det pen pension longle. Neliphan amethang masi nangji thang. Neli arjulo pi pulote pension longle. Oh, bang keklem tap akam neliphan nangkoilok amat neli ke pension longledetlo ti. Amatsi neli pulote nangli lasonlo pulote High Court along case pidetnon. Ye he. Tarun Gogoi aphansi chordombom, chordombomlo kam chokche. Aphi ke government chelarlo. Sonowal pen non Himanta akehai atum aphansi chordom chordom thulo, pension longloklo 2019 ke. Amatsi non ke langdam-etlo pute, la alangli abang ke BJP government ba Himanta aphan abang ke arkan nilo. Sui nilo. Lasi hala bang pinkhat aling si klem. Lahelo nelitum kethek amlong. Kehaiji aphansi election pathu kali. ASDC aphan pivir detji aphansi bang adaito pilo arpu pilo halaso ateng si klem.